Icule ma ngendlela obulicula ngalo. Ngizolalela. Ya siyahamba ngokukhula endleleni siyahamba ngokukhula siyalizwa izwi lakhe. Hayi, sengikhohliwe, sengiphumile ku-two. Oh, kodwa sizocula, sokufundela amazwi akho Second Corinthians 5:7. UJesu lidwala lam, umpeme wokuphephela, uyena oyinqaba yam, umpeme wokuphephela. UJesu lidwala ehlane lam, ehlane lam, ehlane lam. UJesu lidwala ehlane lam, umpeme wokuphephela. Emini ulithunzi, umpeme wokuphephela. Empini uyisihlangu sam, umpeme wokuphephela. UJesu lidwala ehlane lam, ehlane lam, ehlane lam. UJesu lidwala ehlane lam, umpeme wokuphephela. Esivunguvungwini lam, umpeme wokuphephela. Ngihlezi ngiyabuba, umpeme wokuphephela. UJesu lidwala ehlane lam, ehlane lam, ehlane lam. UJesu lidwala ehlane lam, umpeme wokuphephela. Ulidwala eliqina, umpeme wokuphephela. Othembayo akajabhi, umpeme wokuphephela. UJesu lidwala ehlane lam, ehlane lam, ehlane lam. UJesu lidwala ehlane lam, umpeme wokuphephela. 5, Second Corinthians 5 verse 7. First Corinthians chapter 5 verse 7. Ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Second Corinthians, angazi manje. Manje ukuthi ngiqale ivesi elingaphezulu. Ngakho simi sibili ngesikhathi sonke, sazi ukuthi nxa ikhaya lethu lisesemzimbeni, sahlukene nekhaya eliseNkosini, ngokuba sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. Ngokuba simi isibindi ngosazi ukuthi ikhaya lethu sonke, siyazi ukuthi nxa ikhaya lethu. Lisesemzimbeni sahlukene nekhaya lasenkosini. Ikhaya lethu esisemzimbeni, njengoba umzimba umoya usahlangene nathi usesemzimbeni, umoya wethu usemzimbeni kwikhaya esilibonayo eliwumzimba. Kodwa nxa ikhaya lasemzimbeni sahlukene nekhaya elisenkosini. Uma sisesekhaya lethu sahlukene nekhaya sahlukene nekhaya elisenkosini. Uma sisemzimbeni sahlukene nekhaya elisenkosini. Ngokuba sihambi ngokukholwa, sihamba ngokubona. Ngokuba asihambi ngokukholwa. Ngokukholwa. Ngokuba sihamba ngokukholwa. Kodwa sihambe ngokukholwa. Wena uyifunde opposite. Ngokuba sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. Amen. Singabazalwane, asihambi Asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Futhi mase ngikhuluma ngithathe ngapha ngise ngapha, ngoba asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ngoba siyazi ukuthi sinekhaya elisezulwini, elisenkosini. Uma sisemhlabeni sahlukene naleli khaya leli lethu lasezulwini. Ngoba sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. Siyakholwa ukuthi ngelinye ilanga sizohlangana naleli khaya lasenkosini uma sihamba sisuka kulo mhlaba lo. Manje yingakho sihamba ngokukholwa, sazi ukuthi sinekhaya lethu elisezulwini esilithola masifika, masihlukana naleli khaya lasemhlabeni, sinekhaya lasezulwini. Ngoba sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. Okwethu singabazalwana sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. BanoJesu simkholwa ngokuzwa, asimbonanga, kodwa siyakholwa kuye ukuthi wafa, wafela izono zethu, wenziwa isoni engesoni for izono zethu ukuze asithenge emoyeni nasemandleni obumnyama bomhlaba. Yingakho sikholwa manje nalapha asihambi ngokubona kepha sihamba ngokukholwa. Ekukholweni siyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, silindele uNkulunkulu ngokukholwa. Siyamdumisa uNkulunkulu ngokukholwa. Siyakhuleka kuye ngokukholwa ukuthi ukhona. Zonke inkulumo abantu balokhu bezisho, bekhuluma bechaza amagama amakhulu abangawazi nawo ngokwabo. Ngikholwa mina ukuthi leli izwi uNkulunkulu waliphefumulela ukuthi silazi. Yilokhu esibekelwe kona okulingana izingqondo zethu, ngoba ukube bekungayilamagama amanye amakhulu, amaBhayibheli amakhulu, besingeke sikwazi ukugcina konke, ukukubamba konke. So nabakubambile nabakhulumayo ngako bakhuluma ngoba bekhuluma bephikisana naloku thina esikulotshelwe la eBhayibhelini. So manje ngoba siyakholwa uNkulunkulu, siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma iqiniso, siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nako konke okukhona emhlabeni njengokusho kwezwi elingcwele. Manje yingakho sikholwa, ngoba nalapha phezulu kuthi ngokuba siyazi ukuthi uma sindlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini. Sinendlu engayakhwanga ngezandla, kepha eyindlu kamoya engaphakathi kithi. Leyo mase kuthiwa umuntu uthulile, kusuke sekuphume sekengene endlini kamoya yasezulwini, kuleli dokodo sekephumile kulo. Siyakholwa ukuthi lokho kukhona. Uma sihamba sihlukaniswa nalelidokodo, sohlangana noNkulunkulu ngomzimba kamoya, sesisemoyeni. Amen. Amen. Number 19. UJesu ulidwala. Number 19. So number 4. Oh. Ulidwala. Ulidwala eliqina, umpheme wokuphephela, othembayo akajabi, umpheme wokuphephela. UJesu lidwala ehlanela, ehlanela, ehlanela. UJesu lidwala ehlanela, umpheme.